Ha bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah, Allah'ını sikeyim yazmış. Senin ben bacının amına koyayım, orospu çocuğu ve sülalenin amına koyayım. Senin götünü sikeyim, orospunun çocuğu seni. Allah'a sövmüş oğlum. Senin bacının amına koyayım, orospu çocuğu. Allah'ını sövüşsün orospunun oğlu, senin dinin imanın yoktur. Amına koydumun oğlu, senin kitabını siktiğim seni. Seni